Ug karon sa among last video, inyong nakita ang mga rough road trail, mga exciting part sa among pagbiyahe padulong sa camping area. Busa karon among ipakita ang mga maanindot nga view ug ang mga pangitabo sa among first camping experience. Wow! Tubang! Oh! This is the place! This is the place! Wow! Wow! Di oh! Wow! Woo! Ay, grabe! Dito po, mag-inom ka lang. Wait, cha. Yes! We're here! Woo! Wow, man! Woo! Wow, grabe! Super ganda-ganda, man! Woo! Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. So, namin sa spot. Dani ang mga napili nga lugar. So, set up na itong tent o kaban pa. Tara. Kapalit ka mo, day. Kita pag camping. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm So, alright, muna mo ang tent. Set up na mo. Hi, te. Ante. So, muna ang tent set up and this is the view. when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me. Nothing can break me. Muna mong dala nga tent. Kapal. Then, nami. Gamay lamisa. So, wala na mo dala ang mga camping chair kay bugat na kayo. Nami suga guys. Wala na niya suga. Pakoy spot. There's more. Habi sabi. There's more pa. There's more. Hiri. Kita na ako di ba na mo kuan. Palungon kay pati malubat. Ano rin yung spot mo? Ano ni? Tari ko. Saan kayo? Muna among cooking setup. Alam siya, mahal na gano'n, tabangi pa. Na butane gas. Taklob. Paanan. Pila abang day. Wala, oy, abang may wala. Ano lagi abang? Uy, 100 pesos lang entrance. Naikuan. Ali gani, Paanan. Thermos, tanag tubig. Ipangitan yan, te. Kuha na gumba. Ano pa ka diya? Dito na. Nadang ka para pa na mahaw. Itlog.
Wow. Wala na, di na magkita. Saban. Ito? Tanawa dito sa kamera. Or Dani? Or dito? Ama na pet. Dani, ako tabi. Ha? Tabi. Ano na lingkod? Mantay kayo, masipla, makon, maningkon. Murag, si Papa lagi ang Tagyo? wala na Dali, lagi. nasabutan. Kay, Awas mo. naka-item, tara naka. Bala mo dia. Excuse na. Dani lang oh. Dani. Fights. Go. Woo! Yes. Yay. Woo. Set up. Set up. Grabe ng pagman. Wala ka na charge. Charge na. Tanawa wala na charge na. Wala si auntie na na ba? Hinulay mo andi. Suka na, ninin. Yay. Pero mura nagmuko. Ninin yun. So nagpugs na. Na makita. Ninin, klaro kayo na See? Wow. Lagay ko pa men. Na yung mga suga dito. Wow, gabi ka tugnaw. Tugnaw na kayo. Luto na ka ma? Luto ma. So, na-set up may karon og iyang balon-balon daw. Burot ani guys. Borot og iyang birthday ika 28 years old. O ta daking Something's off, the way you look and how you pause when you talk. akong huyop ani. I think you said enough. You said you love for me something brand new. You said this is something you would never do. That's the heart man. Let me see who you are. Heart. Heart na siya, heart. Who you really are. Asa ko inagay 355. Don't leave you here to say. Ano nga, hindi mo klaro. Ay, pila ni. 55. Dura, okay na na. Ang edad kay 55. Don't be gentle. I just gotta know if you're gonna leave me, then just do it. Prepare for his pictorial heart. Oh man. iPhone ni mong i-picture isada. Mag-video ako. Si Nini ni mong pictographer. Pictographer ba? Let's be honest for a second. Awiran ko rin niya. So mag-pictorial siya. Mag-pictorial siya. Ay, na-epic kaso. Kaso kayo. Other than me that Sino naman na? feel the way I wanna hold you. Magsugba mo. Sudsad. You said you love Yan na. me something Sante, malaga. You said this is something you would never do. Here we are in a car. Let me see who you are, who you really are. Yeah, don't need you here to say you're sorry. 'Cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know if you're gonna leave me, then just do it. Luto. Ang birthday girl. Ay, dapat kanta na happy birthday ron. Ni. Birthday girl man. Layo ko gani ka. Yes. Kaguan. Katong pagsaka na to ba? Napo dito. Sila, kadagan. Napo dito sa boss. Nag-cooking show ka? Magluto ka diha. Luto tag adobo. Kumba na. Nalunod ka pa lang. Ayiri ka, matumba na. Ubo na. So, first camping din ni mga. Una ni mga camping na. Tugnaw siya pero dili ay kanang bugnaw siya pero di siya tugnaw. Iga, muta, kaliklip, muta. Kaliklip ka ba?
seeds are Blow the kick, blow. I'm still a kid trying to act like they all taught me, but nothing makes sense anymore. Oh, it hurts to grow up, 'cause nothing makes sense anymore. Oh, it hurts to grow up, 'cause nothing makes sense. No, nothing makes sense anymore. Maybe I could have seen it all coming, that I wouldn't grow wiser for each day. Am I the only one lost in translation? Ug sa sunod nga video, inyong makita ug unsa kanindot ang view diri sa sayo sa Kabuntagon. Busa, kita kits!